Dwi'n byw yn Nin Lligwy. Dwi'n byw yma efo fy nheulu. Mae mwy nag un teulu yn byw yma. Da ni'n gweithio yma yn ffermio. Mae gof yma hefyd. Mae o'n gwneud offer ffermio a garddio i ni. Da ni'n byw mewn tŷ cerrig. Mae gynnon ni lestri hefyd ac arian Rufeinig. Rhufeiniaid ydyn ni. Da ni wedi adeiladu Din Lligwy yn y drydydd ganrif.